Kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä min dhɔaarɛ nɛ kɔn ala wä ci gɔlu kɛ gɔlun. Kɛ ciɛ muɔɔrä cikɛ bi ŋäth. Ɛ bi go̱o̱r ɣöö bi dämuɔɔrä jaak bi ɛ betray. Ɛŋu ni la ŋäth thi̱n mi la gɔaa thi̱n kä ji̱? Mi la gɔaa thi̱n kä ji̱ ŋu mi no̱o̱ŋ ni yɛ wur mi yɔal kɛ duɔ̱ɔ̱p puɔ̱t dup kɛn kɛn ɛ gat wec duel thil kɛ different. Thaban ma bi rɔɔd, thaban mi go̱o̱ri jɛ nɔ bi rɔɔd ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ji̱n ciɛ mɔɔri kɛ ciɛ mɔɔri. Wec nuɔ̱ɔ̱rä naŋ ɛn kä Bäntiw wee wä naŋ ni diɛɛr mi yɔal kɛ Pangak. Wee wä naŋ ni rɛy diɛɛr mi yɔal kɛ Jikäny kä rɛw. Thaban ɛ Pangak bi ji̱ kä rɛw. And then bi ɛ wä ji̱ rɛy lɔkä. A jɛ rɛy lɔkä mi nan in ta̱nɛ kɛ kɔn ti ni thi̱n. Thaban ji̱n mä la ɣöö mä thil interest thi̱n. Mi wi̱i̱ wä la ni nyin wur mi yɔal kɛ Mabur Thɔl. Wur gat maar bi fail rɛy tëkädu. You will be the last failure mä la ɣöö bi li̱w kɛ tim muc ba i̱ tɔ̱c kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Thaban nuɔ̱ɔ̱ri ba i̱ nöhnɛ tim in la cual kɛ tim. Ɛn ɣöö tim mi jiääk mi la̱t jɛ ni nan in la ɣöö bi nä. Kä tim ɛ jɛn ɛ ya päl ɛ la ɣöö wur mi yɔal kɛ duɔ̱ɔ̱p puɔ̱t dup jalɛ yɛ diɛɛr mi yɔal kɛ ɛn thɔy. Kä jɛn a betray. Thaban kui̱ mɔ la liɛŋnɛ mɔ ni ɣöö ji̱n mi in a betray ɛ deri wä guäär ram yi betray puɔ̱c. Cɛnɛ mëë yɛ wä dhɔr in yɔal kɛ wä ma wur mi yɔal ɛ diɛɛr mi yɔal kɛ gath di lɛ piɛk ɛ jɛ puɔ̱c. Kuɛ lɛ piɛ la ɣöö ci Kuoth ɛ käp kɛ ŋun i̱ käp. Wu bɛ la na jiäk cu jiöök diaal kɛ gaat jiöökni kɛ män jiöökni cu wä thi̱n. Kɛ thaban thilɛ jiök mɛ la jiök nani la wä mɛ jiök. Ɛ la wä bɛ a law bɛ wä thi̱n. Jiök diaal cu wä thi̱n. Thaban ni yin a wä thi̱n ɛ duŋ jiöökni. Kɛ duŋ naath ni tɔ naath la kuardiɛn puɔr bɛn. Mi ca lo̱k kɛ dee ya̱c bi jakä ɣöö jɛn bɛ käp bi thi̱n. Tëë diaal ɛ i̱ wä thi̱n kä mi yɔal kɛ ɣöö ma kɛn diaal kɛ jiök kɛn diaal mëëni mänkiɛn mëëni wunikiɛn. Go̱rɛ bɛ challenge muɔlä run kɛ muɔlä mi tɔr in nɔmɔ go̱rɛ ni ji̱. Thaban ji̱n mi wi̱i̱ ram la ɣöö ɛ kuɛ thäl pɛ kiir mi yi̱n a murder. Door to door. Ɛ jiön a ba kam go̱rkɛ kä bi wä kä diɛr mi yɔal kɛ celebration dɛ. Celebration ɛ dee jiök welcome. Ma ya dee mi ga̱a̱ dee jiök welcome to United States. But thilɛ ma dee rɛ bä la̱t ɛ la ɣöö mi bia gɔɔy kä jɛ. Ma la ɣöö dee jakä ɣöö dee welcome kɛ jɛ. Welcome dee ɣöö welcome to United States. You cannot even pay a penny. Ɛ bi gath du bi ɛ di lɛ pay. Ɛ wi̱i̱ wur mi yɔal ɛ duɔ̱ɔ̱p puɔ̱t dup. Ɛ wi̱i̱ jɛ wä jakä ɣöö bi ɛ jiök bi ɛ welcome. Ɛ ku frustration ni i̱ käp. Kɛ ŋuan ɛ nyinku. Nuɔ̱ɔ̱r rɛy li̱w ɛ puc. Kä ca kiir la ɣöö mëë näk naath la ɣöö ca puany ca kam go̱rkɛ. Ɛ ba kä kam jɛ. Ala kɛ la yoc a bi ciɛ mɔr bikɛ la ku betray day and night. Kä ni yɛn nɛy ti kɔn la lar yɛ bä. Ɛn nɛy ti yɛn tɔ̱ mi jiak wee bia kɛ welcome kä community mä Lunä community. I will not even pay mi cual kɛ penny. Penny, I will not even pay it. I will not even waste my gas. And where I can drive to those kind of human. Kä life dɛ mi ŋa̱c yɛ. Anything mi la̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi ca wur mi yɔal kɛ duɔ̱ɔ̱p puɔ̱t dup mi ya welcome thi̱n. Ɛ bɛ bä tuɔr thi̱n. Make sure that ɛn ɣöö never even attempt. Cu ja bi attempt mi biŋä jiö bä wä thi̱n. No. I cannot even waste my gas. Gas thor biɛl mi nan ɛn ɣöö dee waste. Never even try to attempt that ɛn ɣöö dee wä thi̱n. Because I'm not useless. Cä la useless. La bä wur mi ta̱kɛ community mi yaŋä dap thi̱n. Minɛ la ɣöö ci gatdɛ la ɣöö cɛ buɔ̱m thi̱n. Yɛn ta̱a̱ dan ëë mëë ben wur mi yɔal kɛ Thelbɔn. Mëë ben gar tëë kɔn ëë ben nɛ wur mi cɔal kɛ ɛn panandan in di̱i̱t in ŋäc kɔn ɛ nɛn gɔaa. Min kualɛ cɔl kɔn duɔth mëë ɛ ben. Cuɔ organize tamam. Kaŋ jiɛ yiëë mëë ɛ ben cuɔ organize tamam. Because ka̱n wecdan ka̱n ɛ betray ɛ kɛn. Thaban mi no̱o̱ŋ i̱ betray ɛ rɛ bɛ bä tuar. No, no, never even attempt that. Cu ja bi attempt ni yɛn ɔ. Ɛn lueek ni kɔn ɛn ɣöö kɔn community dan min bi ɛ jakä ɣöö bi ɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kä ci na cikɛ bi participate thi̱n. Ɛn ɣöö mi no̱o̱ŋ ɛ betray ɛ ri. Kä bia kɛ ba allow. Kä ba yɛ guic kɛ gua̱a̱m bäär. Kä betray ɛ ri ba yiëë bek. La ɣöö ba sorry ba bɛ lar ɛ kɛn. Thaban being a betrayer mi naan in la wee ci wi̱cdu kɔl. Ba consider la bi betrayer. But mi yɛ guiy yɛ wi̱cdu kɔl bi na jiö wuni, I'm sorry for what happened. Thaban in ɣöö bi panan imɔ panan. Ci jäl ëëdan ëë a jäl ëë wur mi yɔal kɛ duɔɔp puɔ̱t dup. Ɛn ëë dee kɔn ëë a ja̱l ɛ kɛn. Kɛn diaal ni dee a wur mi yɔal kɛ duɔɔp ca ja̱l ɛ kɛn, kɛn diaal kɛ betrayer. Kɛn diaal nɛy ti ya wur mi yɔal kɛ duɔ̱ɔ̱p bä ya ja̱a̱l ɛ kɛn wä wä naŋ ni kä mi yɔal kɛ Utah, whatever. Kɛn diaal kɛ betrayer nɛy ti kɔn. Kɛ nɛy ti dee kɛ thi position kä community kä society nuɔrä. Ci raan yɛ dee mɛ te position. Ni kɛ tuarɛ yɛ ca, thaban tuarɛ yɛ ca is harmful kä community dan. Ko ji̱n la gui̱cni mi mɔ harmful kä diɛr mi yɔal kɛ ɛ gua̱a̱r nan ya kɔn dap thi̱n. Mi ya kɔn betray raan. Betray is not even gonna be cɛ bi a Taban Dɛŋ. Mi ba Taban Dɛŋ ba jakä accountable ɛ betray mi panan mi la wä mi mɔ open. Ba jakä wä ba accountable ni wä jɛn ɛ betrayal. Thaban mɛ wanɛ thi̱n ɛ deal kä ɛ big deal. It's not a simple deal. A jɛ wä lɔcdun ɛn gɔaa kä yɛ cuth lɔcdun. Mɔ la ɣöö mi wi̱i̱ go̱r ɛn bi ŋä challenge. Duɔ̱p puɔ̱du tɛ dit ɛmɛ dan ɛ ca gat mandɔɔŋ and whatever. Thaban tëë kɔn ɛ cakɛ kɛ nyin community. Thaban tëë yɛ bä ca kɛ cä kiir kɛ te gööl. Thaban tëë kɔn ɛ cakɛ tɔ̱ nyin community. Ɛn gat mandɔɔŋ. Thaban tëë kɔn gɔw kɛ jɛ, thaban diit kɛ tëë kɔn ɛ ca kɛ dir mi yɔal kɛ wec nan in la ɣöö ba jakä ɣöö ba believe ɛ community dɛ gɔw kɛ jɛ. Ba diit ɛ yɛ bä ca kiir. Ɛ bɛ wee thil pä kiir ɛ ba guɔ̱r kɛ diaal ka̱m jɛ, ɛ ba kap ni nhial. Ɛ ci Junub cuɔ̱ŋ, ɛ Junub in tämɛ, mi yiëë ku thiee in duɔ̱ɔ̱p in tämɛ, jɛn ɛ cuŋ in tämɛ puc. Junub jɛn ɛ cuŋ kä wur mi yɔal kɛ duɔ̱ɔ̱p puɔ̱t dup in tämɛ. Ɣän mɔ la go̱o̱rä nöö bä bɛ raar kɛ jɛ mɔ. Wiarɛ bɛ rɛ mɛ wee wa̱thi̱n. I will not even be a one mɛ bi participate rɛydɛ. Ciɛ nyin nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn la̱rkɛ. Gɔw kɛ kɔn kɛ wecdan. Thaban mi we are weak, we are weak people, mi we are kä welcome, mi bi bä tuar thi̱n. Ca gath dee yac dee mɛ nya. Ɛn thaban at this time ɛn tämɛ bi rɔɔdu ku jakä bi rɔɔdu rial kä la ji̱n. Min gɔaa kɛ ji̱ min ti kɛ interest thi̱n. And then bi drive ɛ la wä bi gathdu bi ɛ pi. Ba nɛy ti yien tɔ ti kɔn la̱t kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wiakä welcome bi bä tuɔt thi̱n. Kuɛ ŋa̱c jɛ ni ɣöö cia community ya ŋa̱r ŋa̱r. Nɛy ti yiëë wur mi yɔal kɛ duɔ̱ɔ̱p puɔ̱t dup mi wiakä welcome ti kɔn la̱t kɛ community. Ciën te ti wanɛ thi̱n. Wanɛ kä ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ. Canɛ kɛ ŋa̱c in ɣöö kɛnɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Thaban mi wanɛ wä thi̱n la ɣöö wanɛ ram mi la ɣöö ci ji̱ ŋäc ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱r mi wanɛ yɛ welcome thi̱n. Nɛ bɛ yi ben a täm. Ɛn gör kɛn ɛ diaal ɔ bikɛ apologize kä community dan. Including mi mä tɛmɛ i̱ dui̱r kä community dan ba apologize. Mä tɛmɛ ram mä kuŋä request. But cieŋ bi request kɛ personal issue. A jɛn ni yɛn ɔ ni la riɛŋ ni dɔɔr kɛ ji̱. Thaban personal issue la riɛŋ ni dɔɔr kɛ gua̱ndɛ. It's not an accusation. Mä biŋ wä accuse kä community. Personal la ji̱ ɔ ji̱ den riŋ ni dɔɔr. Dee thi̱n ji̱ wac ɛŋu thi̱n ɛ jɛ mɔ. Personal issue ɛ jɛn kɛl mɔ la ɣöö kä la go̱o̱rɛ jɛn ɣöö banɛ no̱o̱ŋ ni raar kä diɛr mi yɔal kɛ community kä society dan banɛ wä lat la kɔn kärɔ̱dan. Mi wanɛ wä kä nyin community dan. No doubt ɛn la thilɛ doubt. Dɔɔdä ɛ betrayer. Ɛn la bä ram mi ca betrayer yakɛ go̱o̱r kä life dä. Kä community nan they need me. Go̱o̱r, thaban they need me. Because I have a right ɛn ɣöö bä mi nan in la thuɔ̱ɔ̱p bɛ lar kä bä raan bɛ lar jɛn ɛ wa̱a̱ndɛ ɛn ɣöö ni läti mɛ ciɛ thuɔ̱ɔ̱p. Cɛn ɛ min latdä min ba raar kɛ jɛ. Wur mi cɔal kɛ duɔ̱ɔ̱p puɔ̱r dup kɛ duɔ̱ɔ̱p puur dup. Cu ja bia ja allow kä nyini nuɔ̱ɔ̱ri nyɔ̱ɔ̱n ɣöö bɛ wä tuar thi̱n. Mi wee tuar thi̱n ciakɛ reduce min ɛn diɛt mi yuar kɛ ɛ $10 ri kɔn la ɣöö dee lär yɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Make it kä yɛ la̱r yɛn ɛ gɔaa nä $10 ri kɔn der jiäkä gat nuɔ̱ɔ̱rä. Cikɛ reduce. Thaban weak people we don't need ɛn kiɛ jɛ in dee jiö I don't even need the weak people. Ca $5 ya dee mɛ yur yi kɛ weak people. A bikɛ bä tuar kä stage kɛ they are weak. Te kɔn ɛ ya ca Kiir ɛ kɛn thaban riɛk dee te ya ca Kiir. Kiir mi nuɔ̱ɔ̱ri nä dɔr dɔr. Ram mi ci Kiir mi yɛ ca thɔŋ kä cɛ nuɔ̱ɔ̱ri nä door to door. Please. Mi la bi ram mi ya imuc kɛ position in nuɔ̱ɔ̱ri. Never even accept. Cu ja bia allow ram mi yɛn ɔ bɛ tuar. Ɛ bɛ dir mi yɔal kɛ speaker ɛ bɛ käp. Ci rɔ destroy kä rɔadu. Allow mä nuɔ̱ɔ̱rä nɔ bi tuar. Mä nuɔ̱ɔ̱rä ti tɔ, mä nuɔ̱ɔ̱rä ti tɔ culture, ti kä cultural nuɔ̱ɔ̱rä. Ku ja̱a̱n kɛn nɔ bi tuar. Ram mi bi tam dan bɛ weth. Kä yɛ Kiir ɛ li cɛ support. Please. Mä liɛp ni ji̱ kä leadership. Don't even allow that. Bɛ nyin ku dial bɛ ŋa̱r ŋa̱r. So mi baba lar, leadership nan te nuɔ̱ɔ̱ri te kɛ thi̱n. Tɛkɛ nɛy te la ɣöö te ya kuany te kua wur mi cɔal kɛ duɔ̱ɔ̱p puɔ̱r dup kua support kɛn. Thaban nɛy te yɛn tɔ ni kä day one ciɛ ya woc. Thaban leadership nan ciɛ, we don't even play the game. Ni kä day one ciɛ ya woc. Kä dee woc ni kɛn jɛn thɔŋ ëëdan ëë ya ca wur mi yɔal ëë duɔ̱ɔ̱p puɔ̱r dup. Ɛ jiö na ɛ Salva Kiir ɛ ba guɔ̱r kɛ diaal ɛ ba ka̱m jɛ. Ɣän thaban la dee guɔ̱r ni background du. Thaban cärɛ ni kɛ, thaban la bä kɛ wa in ca̱r. Mi yi muɔ kɛ wa in bo̱r. Thaban kɛ wa la gur ni background du. Whatever you make the mistake, you make the move on it. Ɛ jɛn in bi kɛ wa bɛ challenge rɛydɛ. Mi bä la̱r yɛn ni gɔaa ni kä day one. Tɛkɛ ni ri te kuäärä nuɔ̱ɔ̱rä. Ayuɔ kui̱c ɛn ɣöö tɛ wur mi yɔal kɛ duɔ̱ɔ̱p puɔ̱r dup mi kua support kɛn. Ɣän mi jiɔ yɛ lapä kɛ wa in ca̱r. Cu ja diw yɛ. Cu yɛ diw. Mi wi̱i̱ yɛ wä diw gääy yɛn rɔɔdu. Kä kɛ wa ram in an la ɣöö min la ɣöö min kuci betray. Kɛ wa yɛ di ma la. Thaban riɛkda kɔn nɛy ti kɔn la ɣöö tin kɔ tɔ kɛ wa in di ca̱r. Thaban riɛkda ɣöö kɔn ji̱n mä ya betray raan. Ram ma yɛn ɔ yu ja bi nyɔ trust rɛy lɔaacdu ma cieŋ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n guurä. Ɛ tëk kɛ wa in di ca̱r ti yɛn tɔ. Thaman kɛ wa̱i̱ ca̱r. Tɛkɛ diɛt mi yual kɛ option ni diaal. Kɔn kɛ wa̱i̱ ti ca̱r cakɔ bi cup kä ɣöö cä kɔn ɛ dek ɔ na nä ɛ bakɔ kɛ la̱th kä diɛt mi yual kɛ pay sɔl i̱ ba kɛ la̱th kä diɛt mi yual kɛ trash inan la ba bi naŋ ɛ diɛt mi yual kɛ compactor. Mi la trash compactor na la bä kɛ bä la̱thin. Thilɛ yɛ kɔ duundɛ ɣöö riɛkda. Mi yi na betray. Ɛ bi na betray. Ɛ bi community mi duun di̱t bi ɛ betray. Ɛ jɛ riɛkda min di̱t ɛlɔ̱ŋ ni yɛn ɔ. Community la go̱o̱n ɣöö bɛ succeed. Success kä community. Ji̱n bi feel happy. La tɛth lɔcdu. Community mi yɛ succeed la lɔcdu la tɛthɛ. Kɔn weri wuni ŋi̱i̱rä dan kɛ ɣöö banɛ tekɛ isolation. Isolation ɛn jɛn ya ŋi̱i̱c mëë nɛy ti kɔn te dhɔr yual kɛ Junub. Mëë nɛn dier mi yual kɛ outside mɛ bä yan ɛ bɛ ŋi̱i̱c la ɣöö mi yi raan ben. Ɛn instead mɛ banɛ jiön ɛ welcome, banɛ bɛ la̱th nɛy stitch, banɛ jiö tuari. Kuɛl tuar tuar ɛn ŋu. Ɛn ɛ jɛn gua̱a̱th nan bɛ raar ni yɛn ɔ. Kä kɔn, kä community dan kɔn Nuɔri, guɔ̱ɔ̱n ɛ yɛ ni yɛn ɔ. Guɔ̱ɔ̱n ɛ yɛ. Mi go̱o̱rɛ ni te banɛ no̱o̱ŋ, go̱o̱rɛ ni nyam mi yiëë nya juɔk kɛɛr te jɛ ni banɛ no̱o̱ŋ ni jɛ. Mi go̱o̱rɛ ram bi no̱o̱ŋ ala wä bi tuar kä diɛr mi yuɛl kɛ community, no̱o̱ŋ ni nya juɔk. Ɛn kɛy dɛɛk nan bä thilɛ dir community dan ken ɛ violate. Tikɛ rac ɛn ɣöö diri ɛn ɣöö. Ko̱ riɛk ɛ ram mi ci racdan yɛ violate. Riɛk ɛ ram mi la̱t ji̱ ji̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi liŋ ɛ riɛk ɛ ram mi ci racdan yɛ violate. Kɛy dɛɛk nan tikɛ rac ɛn ɣöö diri ɛn ɣöö. Ko tëë kɔn ɛ yɛ la̱t ŋuath ɛ lil yɛn ɛ ti kɔn ɛ te banɛ luɔc jɛ la kɔn thaban mɔ bi kɔn gulɛ jiö ŋuath ɛ lil lan kɔn rɔ dan ɔ. Ɛŋu thaban ɛ ti yɛn tɔ thilɛ thɔŋ mi yɛ ca thaban riɛk ɛ ɣöö ci raan ɛ yɛ thɔŋ ɛ yɛ ca. Nɛ tëë kɔn ɛ yɛ lar ɛ nɛ ɣöö bi kulɛ thi̱n yɛ kä min banɛ kulɛ ŋuath ɛ lil lan kɔn rɔ dan kä lam nɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛŋu. Thaban ɛ ti yɛn tɔ ɛ te bi ka̱m jɛ nɛ kɛy dɛɛŋ kä ruaadɛ kɛnɛ nya juɔk kɛr. Kɛnɛ te la ɣöö den ɛ ruan kä community dan la ɣöö ba dit kiɛn ba kä ca kɛn. Cu ja banɛ allow ni wur mi cɔal kɛ duɔp puɔt dup. Ɛ banɛ kɛ allow. Nya juɔk kɛr canɛ ro̱ŋ kä ɣöö den ɛ tem ticket. Kote la kɛt ɛ jiɛc muɔ̱ɔ̱n i̱ ca̱r ɛn jiɛc ɛ te kɔn la kɛt ɛ kɛ mëë yan ɛ independent, mëë yan ɛ jiɛ. Mëë independent la wä cɛ bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö independent mɛ ya bɛ tek ɛ ja̱a̱ŋ la wä ɛ duundiɛn ɛ. Thaban bia jɛ ŋa̱c ni kä nyin ti kɔn latdɛ. So kɔn liɛŋnɛ kä ɣöö kɔn banɛ tɛth diɛɛr mi yual kɛ ko̱r kɛɛl la cieŋ ciek. Rather than ɣöö banɛ dan betray. Kɛ ɣöö kuandan lɛ betray, kuanɛ betray ri kɔn, kuanɛ kɛ allow, gat kɔn kua kɔn lɛ support kɛn, kuanɛ kɛ lɛ isolate. Ɛn yɛn ɔ thoŋ ɛ kɔn ɔ thoŋ. Cɛ gɔaa kɔn. Gɔaa ni ɣöö gat kɔn kua kɔn betray, banɛ kɛ jakä ɣöö ji̱n ɣöö mi yi ben. Ɛ community mi ya dap thi̱n put ɛ gui̱ni ji̱n, but ci bi tuar thi̱n. Ca bi ka̱m a yɛn la ɣöö bi tuar.